Hais nyob zoo, hnub no kuv yog Nkauj Tshiab yom, kuv kuj yog ib tug niam tsev thiab yom. Hnub no kuv xav los muab tus xim khab no rau nej saib thiab los muab rau qhia nej hais tias nws pab tau dab tsi rau ntawm kuv tus kheej. Vim hais tias kuv twb siv los lawm na yom, kuv siv los tau ib hlis lawm na, siv los tau ib hlis thiab 10 hnub lawm yom. Hais tias nws pab tau dab tsi ntawm kuv tus kheej. Tus no na yog vaj collagen. Nws pab tau hais tias ib, nws pab kom kuv cov plaub hau txhob hle hle yom, plaub hau rov qab tuaj siab thiab plaub hau ntev sai sai. Qhov thib ob ces nws pab kom kuv cov phium nqaij dawb mos tuaj na yom. Qhov thib peb, nws pab kom kuv ntsej muag txhob hiav thiab txhob muaj quav hnav thiab txhob muaj pob thiab tseem ua rau ntsej muag mos mos tuaj. Koj tham qhov peb tau zoo nkauj na. Qhov thib plaub ces nws pab tau hais tias kom koj txhob muaj mob duav, txhob muaj mob ib ce, zoo mob laug. Yog vim li cas kuv tias zoo mob laug? Vim tias kuv yog ib tug neeg hais phais plab yom, ces ua ntuj tshav ntuj nag mob laug yom. Ces tab sis hnub no kuv zoo siab tias muaj tus vaj collagen no pab tau rau kuv qhov mob mob laug ntawd zoo lawm na. Ces kuv thiaj los muab nej nas rau nej thiab kuv thiaj muab coj los npe pas rau nej kom nej coj pais siv na. Tus no na yog ib tug vaj collagen zoo tshaj plaws. Ib kas loj loj li no nws muaj xya xoos, tab sis kas no kuv twb haus lawm ces tshuav peb xoos lawm xwb na. Tshuav peb xoos lawm xwb yom. Tab sis mas hnub no kuv kuj xav muab coj los npe pas rau nej cov ua niam tsev na yom, uas nej tab tom muaj a kas tus mob zoo li kuv hais no, thiab nej muaj a kas hais tias nej ntsej muag hiav hiav dub dub, ces koj tsij los siv tus no na, nws pab tau rau koj. Txhob tu siab yom, uas koj khaws khaws mus siv cov kim kim tab sis nws pab tsis tau rau koj. Tab sis hnub no kuv qhia koj hais tias nws tseem pheej yig nws me me li no xwb no los nws muaj qhua nab phaj zoo zoo, nws pab tau zoo zoo rau peb uas yog peb ib pab niam tsev uas tab tom nrhiav tus tshuaj uas kho peb tus kheej kom zoo zoo na. Ces hnub no kuv Nkauj Tshiab kuv los nej nas tus no rau peb sawv daws siv na, koj tsij yuav tau mus siv na. Ntsib li no xwb.